Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djaweps 13 di novèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo ta rumannan. Nos ta bai studia. Klaro nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps 13 di novèmber. E título ta Anhelando Su Presensia. Nos ta bai lesa Josué 18, 1 i 2. Pa ki aktividat Josué a interumpí e proseso di repartishon di tera? E ora ei, henter e kongregashon di e yunan di Israel a reuní na Silo i a lanta e tènt di reunion ayanan. I e tera a keda someté na nan dilanti, i e yunan di Israel a keda shete tribu ku no a haña nan herensia ainda. Despues di deskripshon di e teritorio asigná na e dos tribunan di mas grandi na e parti wèst di Jordan i na mitar tribu di Maneses, e pasashi aki ta deskribí un asamblea di e kongregashon di Silo, kaminda ta repartí e tera na e sobrá shete tribunan mas chikitu. Establesimentu di e santuario, mi tabernakel, ta representá kumplimentu di e promesa di Dios pa biba meimei di su pueblo, Éksodo 28, 8 i Levítiko 26, 11 i 12, i ta revelá tema sentral di e buki, Dios su presensia meimei di Israel a hasi posishon di e tera posibel i ta bai ta e fuente di bendishon kontinuo pa Israel i atraves di nan pa henter mundu, Génesis 12, 3. Adorashon na Dios ta okupá un lugá sentral i superior, inkluso riba konkista i repartishon di e tera. Presensia di e santuario i despues di e tèmpel semper mester a yuda e pueblo persibí presensia di Dios meimei di nan i nan obligashonnan di sigui e pakto. Nos ta bai lesa Hebreo 6, 19 i 20 i 9, 11 i 12 i 10, 19 te ku 23. Nos komo kristian ku no tin un santuario terenal ku ta konsagrá presensia físiko di Dios meimei di nos, nos por siña for di Josué. E ta bisa, E speransa aki nos tin komo un anker di e alma, un speransa fiho i firme, un ku ta drenta tras di e velo, kaminda Hesus, kende a bai nos dilanti, a drenta pa nos. El a bira sumo saserdote pa semper, segun e òrdu di Melkisedek. Ma Ora Kristu a paresé komo un sumo saserdote di e kosnan bon ku mester bin, el a drenta pa medio di e tabernakel mas grandi i mas perfekto, no trahá ku man, esaki kier men, no di e kreashon aki, i no pa medio di e sanger di kabritu i bisé, ma pa medio di su mes sanger, el a drenta den e lugá santu un biaha pa semper, siendo ku el a optené redenshon eterno kaba. P'esei, rumannan, komo ku nos tin konfiansa pa drenta e lugá santu pa medio di e sanger di Hesus, pa medio di un kaminda nobo i bibu ku el a inougurá pa nos dor di e velo, Esta su karni. I komo ku nos tin un gran saserdote riba e kas di Dios, laga nos hala serka ku un kurason sinsero, yen di siguransa di fe, ku nos kurason purifiká di e mal konsenshi i nos kurpa labá ku awa puru, laga nos tene firme na e konfeshon di nos speransa sin basilá, pasobra esun ku a primintí ta fiel. Apareshon di e santuario no mester ta un sorpresa repentido, pasobra e tema di e santuario tabata presente den e relato di Josué atraves di e Arka di Pakto. Esaki tabata e meubel sentral i den e lugá Santísimo, i el a marka e promé dos sekshonnan di e buki, e krusamentu i e konkista. Awor, poniendo konstrukshon di e tabernakel na e punto sentral di distribushon di tera. Josué ta mustra ku henter e bida di Israel tabata drai rondó di santuario, e sede terenal di Yahweh. Ta mas importante ainda pa nos komo kristian ku ta biba den e dia antitípiko di rekonsiliashon pa sentra nos mirada riba e santuario selestial segun ku nos ta sigui nos lucha ku e gigante moderno òf postmoderno ku ta desafiá nos fe, speransa i herensia spiritual. Segun ku konstantemente nos ta dependé riba e obra di Kristu realisá riba e krus i den e santuario selestial, nos por mira padilanti ku fe na e tempu ku Dios un biaha mas lo biba meimei di su pueblo, pero e biaha aki e lo ta pa semper. Asina kompar'é ku Revelashon 21, tres. I mi a tende un bos duru for di e trono, bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, i E lo biba meimei di nan, i nan lo ta Su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. Amen, aleluya, ruman. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu, esun di djahuebs, 13 di novèmber, alehando Su presensia. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt ku abo ta bai hasi di bo awor, sali eifó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui e mesun jeitu di tur dia i keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.